Wangoi Assembly Constituency ki manung channa Khaidem amadi Laiphrakpam anigi lonabada turel torban ning kaibadagi manak nakpada leiba ngagi farm amadi low kya ising na thumjinkhrai haujuk chu mafam aduda pan thingbagi thabak kana chathari mapung fana thingba ngamdri mafam adudagi fangba pauda turel torban adu ngarang ding khairakibani ngarang pan thingbagi leptana chathari ijaw asina maram oiraga ngagi farm kya dagi nga chenthokhibaga loinana fau satpa horuklaba lwfam kya su ichawna amang ata thokhankrei lupa kaya marumgi amang ata thokhalabagi haibadudi chap chaba khangba ngamdri Ideal, amang, lwfam,